663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Mbuya mono naende omwanche omorigereria bw'egetoseni kia Ndizi TV. Rero nigo twachenchake omoroberio bw'ensakia oroche namang'ana ye chisemi. Rituko ria Jumatano botambe nigo togochi twarakwanera igoro ye chisemi, igoro ye chisukuru, igoro ye chicollege nonye ne chiuniversity chira ase ecounty ya Kisii, ecounty ya Nyamira na Gusii engima egere twaremanyia amange igoro ye chisemi chiaito ase eng'encho nki rende okoirera omwana esukuru nigo okoira omwana esukuru bwekonya ase obogima bwaye naende ocha gokonya ekenyoro. Korende chisukuru nchiragwetere esukuru y'oboroso, esukuru ye chisecondary, ntwarenge na omoprincipal oyio barenge na oyominto Brighton Makori, bakorire okwanera igoro ya Riamoni, okwanera igoro y'omoroberi o CBC, okwanera igoro y'amakong'u buna abalimu abanene bagwetera ase chisukuru chie chisecondary. Bono iga ntobwate omogeni oito oikire ase estudio, nigo are omogeni oito nkwanya komorora kero kende Mbono okomorora ritang'ani, korende naki ekogera Ndizi TV ekorwa amabaga, twanyora abageni, nainwe mwabamanya, naende nki bagokora ase chinsemo ao ao. Rero ntore nomodirector Patrick Nyabayo korwa ase Kisii Impact Institution gose College, nache gotomanyia amange igoro y'esukuru eyio. Ntobwate ritangaso riabo gaiga buna egetaseni kia Ndizi TV, korende ritangaso rioka nabo otamanye amange. Na ekiagerire aikire gaiga ase estudio atwerere amange igoro y'esukuru eyio tomanye ng'a narari aya toganeirie omanyete amachiko na amarago naro ororo ase kera kera ensemo. Nonya Ndizi TV ntobwate amachiko na amarago, na barabwo mbabwate ayabo, ayio agochia gototebia ase emambia ya bono. Igo koba amo naintwe korwa bono iga mpaka chigochia koraga chinsa isato chi'emambia ya rero, onye kobwate okobori, nabo okonya gotoma okoboria kwao, ecomment yao, goetera ase enchera y'emitandao, Ndizi TV News Digital, abwo nensemo ya Facebook, Naboigo Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube, na ekero obwate chingaki nabo ogotweet at Ndizi TV News gose otome ekerengererio kiao goetera ase enamba y'esimi botambe ere ase eTV yao. Igo karibu sana ikaranso eke ekero tochake enkwana eyemo ase eyemo. Karibu sana director Thank you, thank you. ase estudio ya Ndizi TV Yes. egere oumerane nomwanchwa omorigereria. Mbuya Ntori mono. gokora chingaki ase eng'encho namange togochi gokwana Ntatoramanya omwanchi omorigereria ng'a naki okorokwa, ngai kwarure mpaka gwaikire iga Ndizi TV, ekero tomanye gochaka. Karibu sana. Thank you for having me. Ah, oyo ogokwana Patrick Nyabayo, inche nomo director Kisii Impact Institute of Science and Technology. Igo ritang'ani pi, tiga ng'ire ribaga eri kwarigania omogusii mwensi ase omoroberi oyo, togochi gokwana amang'ana ya chisemi, Naende kobua mono, tiga ng'ire naende ribaga eri kowisheria abana baito bagenderete amatemu a standard eight, na baria bagenderete aria standard six, naende nonya na baria bagochia gochaka amatemu next week. Igo mwensi tiga ng'ire ribaga eri koba basabera amaya, naende kobua mono mbasabera afya mogenderete amatemu onde bwensi tarwara. Yeah thank you so much and welcome. Mbuya mono sana. Tore nomodirector Patrick Nyabayo korwa Kisii Impact Institute of Science and Technology arakwanere amange. Korende totaragenderera director, nabo koratotebia inka ng'ai ng'ai kwarure mpaka gwaikire iga iga. Patrick Nyabayo nkai akorwa nkai aibogere background yake igo ekero tomanye gosoa ase enkwana ye rituko ria rero. Thank you. Inche Patrick iga akorwa ecounty ya Nyamira ase korwa eside ya Nyamaya. Nyamaya aria Nonga ekero gwaikire egetii iga aria kia Nyamaya nigo gwaikire ka. Yeah bono lakini amatuko amange nomenyete town aya ya Bosongo. Yeah bono ase ase omoroberi oyo oito tokonya gokora. Naende tokwa tokwengeji aba aba viewers bachie konyora ribaga ria bene oborie riswali baraganie yes. Asante. Eh. Mbuya mono director korwa chinsemo chia Nyamaiya, ecounty ya Nyamira, korende iga amenyete aiga Bosongo ase eng'encho y'obokoreri, ase eng'encho ecollege noe egotoka iga ase omochie Bosongo. Timanyeti gose kwanya koigwa Kisii Impact Institution of Science and Technology, onye gokoigwa for the first time, karibu, you're on the right Direction, ekero tonyore amange korwa ase director. Director ekero twarosetie poster yao nangocha kwarenge ase egetaseni kia Ndizi TV, of course togashare chi platform, Facebook, togashare kera ase emitandao yaito bene, ekero nabegete aria, abanto nigo baganyererete kegima bagoteba ng'a kai, Kisii Impact, aa nkai ere eye, Kisii Impact nereri eye? Gotiga torachake oratotebe efoundation ng'a Kisii Impact Institute of Science and Technology eye nereri eye? Abanto baria bagotwara the clear picture yokomanya igoro ye institution. Thank you. Kisii Impact is a middle level college egotoka omochie o Bosongo ase amagacho a Twin Towers. So Twin Towers iga ere opposite Equity Bank gose next to Elimu Centre. Gotenena Equity aria nabo okonyorora ama eside ya amate. Igo noo toraria ase first floor, ne college yancheire koenana ama ama amasomo gose togoteba iga ere approved na Ministry of Education koenana amasomo, naende nere nere accredited na local and international examining body, go examine abana ekere bakorire amatemo. Igo ne college yachire nkuma yokoenana amasomo ye certificate, ntobwate chi gochakera arts science certificate, diploma, even to higher diploma. Igo kogocha bosongo aria, nabo ogotonyora ase amagacho a Twin Towers, naende ne college enya ebwate abalimu baisaine, naende kobua mono ntobwate all the equipment chiganirie ase abana gosoma, yeah. More more Twin Towers ang'e na Tenacious. Yes, yes. Morari mobagaine na Yes. Tenacious. Ah, Mosani oito yeah, kegima, eh, ba- bare ekero gochia igoro bakwana ake. Twin Tower, Yes, yes. barabwo bare kabisa gochia igoro. Yes, yes. Asante. Bono timanyeti gose Kisii Impact nebwate branches gose iga iga norwo orosagia orotang'ani Ase Kisii, gose more isiko ya ye county ya Kisii? No, as at now ntoraigora branch ende yonsi, Okay. igo no toraria ase amagacho a Twin Towers, ntobwate any other branch. Okay. Yes. Ndi yachagete college eye? Ecollege eye yarabeire, this is now the third year Okay. in service, naende twarasomirie abana bakorire amatemu, abana abange. Igo ne college yachagete emiaka etato yaerire bono. Okay. Eh. Under your management gose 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 naye nomo director oyo okarenge oyo kare gose naye oyechageti? Yeah, it is the same too, and twachagete amo, Okay. naende ntorachange management. Okay. Yes. Ekerengererio eke ndi nkaimwa naki mwagechagete Mpaka mogacha korengereria ng'a no ntotagete Kisii Impact ase eng'encho chisukuru ne chinyinge chire iga iga ase ecounty ya Kisii, korende mokarora ng'a naintwe yaya tiga toche ne ecollege eye iga. Nki kiaba kiaba irirete mokarora ng'a moche ne idea yogocha ne ecollege eye iga ase ecounty ya Kisii? Eri neriswali rigiya sana, omanyete we identified a gap. Naende egapu eyio, inche omonyene nabeire ase line y'amasomo for some time, inche ninsomete, naende nabeire obe principal in a different colleges, I I identified a gap ere ase omochie oito Bosongo. Naende togo preach this gap, tokarora mbuya tochake ecollege eye. Bono omoraria, egeka kende nabo oraborie naki, inki ekogera omwana akoirwa esukuru, gose inki ekogera aye omonyene gwachete esukuru. Bono omaete ekero omwana akorire secondary, there is a progression na goika aende college gose aende university, baria batari komanage gosoa university, goika bachakere ecollege. Bono kwamanya konyora most of the colleges we have, they are they are not preparing well abana gosoa emarket. So they are not giving the relevant and required skills abana gosoa emarket. Naki okonyorera bono most students ke bakorire amasomo bakobera isiko batari kora gasi because like now an example I give you omonto nache aria oganetie egasi agantebia nakorete IT na inche omonyene nere onsomerete I'm a I'm a I'm an IT expert yes bono ekero arenge komokora interview nkamoboria amaswali make kwanza nkaramoboria what is technology. Do you know omonto otari konyara komanya what is technology nere negento asomerete. Igo bono most of the colleges they are not well preparing abanafunzi gosoa emarket. Naki aroche bono tosoe emarket naintwe because I've seen it a gap ero erinde to preach egap eye. Naki kiagerete togachaka ecollege ya Kisii Impact. Interesting. Yes. Buya mono sana omonto nabo arabe ng'a ah, chi- chi chi college ne chinyinge tobwate Yes, Kisii town. yes. Why again Kisii Impact Institute of Technology and Science? Ah, bono why Kisii Impact? Ki motarokerete na Kisii Institute of Science and Technology lakini mogacha na Kisii Impact. Eri obohusiano ki erieta eri impact ribwate gose how did you come up with the ne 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 erieta ria esukuru? Bono omanyete when we are doing a search ya amarieta ntwatemete koringoria Okay. korora amarieta ki riratware omanyete enchera nero twasometiwe nonya kinde omoke buna erieta nonya eria oko omwana ndibwate impact ase Ribwate, yeah. gotwara rire emaana. Eyo. Bono kere twanyorete erieta eri, impact is the, is the word because our main objective is to impact the community. So we wanted now that impact ebe felt in the community even at large in the country. Naki kiagera togacha na erieta eri impact. Okay. Yes. Kisii Impact. Yes. Nerieta rigiya omwanchi omorigereria tore na director ah, Patrick Nyabayo korwa Kisii Impact ah, ah, Techno, ah, Science and Technology Institute Eyio ekoenana amasomo amaya buna atebire bachagete 3 years ago igo barakorire esabari 3 years tari miaka meke Yeah, director sure, sure. ah, ne nesabari mogendererete bono iga goikera bono iga ah, aborokigwa mbarenge bare ase ecollege. Bono iga nabo tobwate over 150 eh, abagendete rende mbaro bagochia gokora amatemo, mbaro bakora amatemo aya November, intwe omanyete bono amatemo aito tari nka ya secondary. Ntobwate mbaro bagokora amatemo a KNEC, mbaro bagokora amatemo a KASNEB, Okay. mbaro bagokora NITA, bono ntobwate abanafunzi bagochaka amatemo next week bagokora NITA, aba KNEC mbakora. Igo ne college nibwate abanafunzi Okay. it's over 150. Oh, Yes. abwo mbuya And we sana. are expecting more. And we are expecting more. Yes. Igo amate eh, bodies chi examinations igo chire chinyinge. Yeah, chire chinyinge Okay. iga ekobwatia ekosi omwana agokora. Okay. Bono chikosi buna echi amagoko, igo chikoba examined na NITA. Alright. Yes. Ah, ngoika tore iga abwo ase ogochia gototebia the Yes. courses that you Okay, offer. okay. Ah, namatemo ebody eria eko examine amatemo ayio eh, naende ngochi goika tore gochi motu about intakes egere abanto bamanye abanto nabo barabuge ng'a kero kende ribaga ndiyo mototebi chi amatuko mogochi mwakora intakes ah, omoerio ndireri gose kero kende inwe ongoing intake iga ere rioka rioka. Bono totareka abwo director Timanyeti ngwateba ng'a impact nigo ebwate abalimu bare qualified naende abalimu baisaine, timanyeti ng'a institution abalimu barenge gotwara gose aye buna omodirector ase institution eria abarokigwa mbarenge abare aborokia. Aborokia. Bono aborokia iga ego depend na number of courses ye course ekofa, I mean ecollege ekofa. The more the courses, The more the teachers. the more the lecturers. Bono as at now, nimbwate abaorokia bare 15, abo bakorokia chikosi different different echio togochia gokwanera. Yes. Okay, mbuya mono sana. Abwo ritang'ani director ngwa mention ng'a mwaroche the gap ere ase county ya Kisii gose chicollege chinde nonye chiachire, egap nere ororo mwaroche ekagera mogachaka esukuru eye iga. Ah, inki keragere omoibori Eh, arente omwana oye Kisii Impact atige koira omwana Sarah, ah, Sarah Institution arente omwana Kisii Impact Abi- Science and Technology. Ebinto nebinge. Egento egetang'ani nagekwanera, eh, preparing the student for the market, eki nagekwanera. Okay. Naende nakwanera about the qualified and competent lecturers, bako offer both theory and practical lessons. Na egento kende, naende kia muhimu sana, ecollege eye yaito, Inanye inanyeteba nere approved, nere nere accredited Yeah. koenana amasomo. Naende nateba ase ecollege eria yaito igo tobwate workshops, actually we call them modern workshops, echia abana bakwegerera practical lessons na nonya na baria bagokora technical courses mbabwate the required materials bagosomera. Naende ase ecollege yaito kera omwana akorire amatemu we normally assist them gokora Okorigia attachments. Buna bono abanafunzi baito ba journalism buna narosirie obosania goika inche ngotumire bake bache bache gosoma. So we always try korigia abana korora naki abanafunzi aba ki bakorire mbachi kobera isiko. So we try kobarigereria chi attachment naende kobua mono nkorosia tore oboamate na ne chicompany abanafunzi ki bakorire gosoma aba placed for jobs. Igo eki naki nabio ebinto nabio nebinge mono bikogera omwana ache gosoma naintwe. Yes. Alafu director, ase emiaka eye etato mwabeire in existence, toratebe gose mwabeire ase obokoreri buna institution, nkere ki egokogokera ase obokoreri obwo bwao under your management, keria orang'ire orantome ontebie ng'a genda Nairobi ase gete abana mbaro na produciri bagokora emeremo eye neye neye through our institution. Keria ogokera tori proud of under emetienyi emiaka eye etato mwabeire ase obokoreri. Bono egento ekenene nkogokera, nekere nkorora omwana akorire esukuru agendererete ase obogima. Ekero okonyora omwana akorete esukuru, naende are isiko aria, nere ogochia korema naende, omwana akorete mechanical engineering, nere na isiko aria akorema, I feel very sad. Lakini kere okorora omwana akorete esukuru naende are somewhere, that one gives me a morale ya ogokora egasi. Igo bono abana baito abange, oise koenda most of the hotels buna bono twasomirie catering, they are doing a good jobs in big hotels. Oise koenda bono even in in some of the studios tobwate iga iga in local stations we have produced abana bako bagokonya ase production naende egasi ende. So eki nakio egento gekong'a omoyo naende kiang'o ekwende ya okokora egasi mono, Kogenderera ya okogenderera. ng'a you are producing abanto bagokonya Ba- ba- esociety, yeah, sure. bagochangia nonye ne economy Ya Kenya, y'ense ya yeah. Kenya. Eyio ere buya sana director. Mwanche mono onye kobwate koboria konde gwensi gochia ase omodirector ah, korwa ase Kisii Impact Institute of Science and Technology ah, Mister Patrick Nyabayo, nabo ogotoma ribori riao gocha iga iga. Nimete Abande bono bagocha gokora form four, moganie ase mokogenda. Bono chingaki nachio echi igacha on the right time, egere abatebie nonye ne fee structure ng'aki bagocharge chifee chiabo nabo nonye mbosa bakare goso bakare gwanchera aborokigwa egere abana motigara isiko. Igo bono mobisa gotiga magega ekero emeroberi buna eye egocha goetera Ndizi TV amang'ana ye chisemi naye omoibori togotigara magega. Kwaikaransa kwarigereria ase eng'encho aiga nemesingi, aiga noo abanto bakorwa, aiga noo chiprofessor chikorwa goetera ase chiinstitution naende eki ecounty yaito ya Kisii nigo egendererete gokina ase okoreta amasomo ang'e na aborokigwa amasomo ang'e ase ore omoibori. Igo bono togotigwa magega na okoboria togotigara magega boria goetera ase enamba y'esimi eyio ere ase etv yao nigo ere 0792 192 834 Koboria konde gwensi koria otagete komanya korwa ase omodirector, rero nao tore nere iga iga mpaka chikoroga chinsa isato chi'emambia ya bono. Kayio oranyore amang'ana amaya onye tari Ndizi TV nere obwansu bw'omogusii ekero togende tokoretera amaya mono igoro ye chisemi. Igo bono togotigwa magega aria ase emitandao nabo ogotonyora buna Ndizi TV News Digital Facebook nao tore live beka ribori riago ororo ecomment yao nyebeke ororo YouTube nao tore live Ndizi TV News Naro nabo ogotobwatia na goetera efa goetera ase efacebook yane buna Sarah Ontita, naro nabo ogotonyora togenderere kogosoria ase oboikeranu enchera enga buna eyio. Director mbuya mono sana ase ogoproduce aborokigwa gwatebire era yao na okorora abana bakorire korwa ase institution otenenerete na goshine gochia motuga aria. Korende timanyeti ng'a naki Omoibori orataka koreta omwana Kisii Institute naki akobaikera? Channel ki agotumeka mpaka obaikera ekero atagete koreta omwana Kisii Institute and Technology? Bono as at now igo tokomo encourage gocha bakari physically for applications naende abande mbaroo nabo tokobaha enamba at the end of the program Eyio baratumie go inquire nonya na naende kobua mono nabo omonto agotoma nkoba encourage tore baria batari konyara goika, nabo bagotumia online. We have online platforms, echio togochia gokwanera buna Facebook, nonya WhatsApp, ase omwana agotoma the the details toganeti, twamokora registration. Yes. In fact bae chi platform echi ekero omonto atagete go apply ojoine Kiss Impact. Bono egento egetang'ani enamba ya esimi eyaragotumia WhatsApp nabo agotoma ekwende togoteba result slip atume ne egrade ki omwana anyorete naki result slip na amarieta ya omwana na enamba yaye ya esimi tomoakere ase enamba 07 84 66 36 93 Ase enamba gose nabo agotoboria ribori rinde ase Kisii Impact Institute ase Facebook, nabo agotonyora Kisii Impact Institute of Science and Technology ase Facebook, na nenamba eyio gose ache are physically Ache physically eh, mpaka ase Twin college Towers. yes. Mbuya mono sana. Gwatebire omoibori nabo akoattach results slip ya omwana eri ebwate egrade, timanyeti gose Kisii Institute, angrade ki mogotaka omwana oika. Omwana obwate A. B nere motagete abande gochia insa motageti gose mobe mobegete ekerengo keria omonto atwarire omanya gocha ase institute yaino yaani egrade keria mogotaka. Bono ntobwate different levels, every level ekogania different grade. Buna buna bono nchakire elevel ya igoro ake ne diploma, eyio eganetie omwana atware C minus gose C plain. Kera omwana abwate C plain gose C minus nabo agokora any diploma course. Naende elevel ende ya kabere ne certificate, certificate iga ekogania omwana atware D plain gose D plus. So nabo omwana akore any course ye certificate kabwate D plain gose D plus. Elevel ende tobwate ne artisan, artisan bono na omonto obwate anything less than a D. Ekero omwana abwate less than a D nabo agokora artisan course. Naende ntobwate chikwende chikosi chinde chia amagoko echi chikogania omwana nonya na oria otigete standard eight arajoinie akore. Igo chikosi chikosi nchire chitaganeti grade kia form four naende nchire ochiganeti eywo ngochi tore gochikwanera. Bono ekero omwana akorete standard eight ekosi nere arakore. Oria ota okete form four atabwati e D akanyora e D ekosi nero. Eh, director ningani kabisa kwa address mwanchi morigereria iga aria egere naria akomanya ng'a ah, eh, qualifications ki echi mogotaka ase abana naria omoibori okare nka aria ore riko naria akoigwa kegima omanya ng'a omwana one nabwate grade gete tiga moire Kisii University. Bono ase buna nakwanire igo, Yes. chikosi nchiroo bono chia amaoko chi- chiga arts and courses chire open to anyone onde bwensi arakore. Yes. Buna bono chikosi echi torakwanera, chia buna bono ya dressing, ekosi ya okomina, Okay. ekosi ya obo- ya oborembo tokonyeroka beauty therapy, Beauty therapy. naende ntobwate ekosi ya electrical installation, Okay. ekosi ya okomanisha estima, plumbing, fashion design, echi ne chikosi omwana nonya na oria otakorete form four agokora, so we call them technical courses. The main main aim ya okosomia chikosi echi, na oko impact knowledge practical skills gochia ase omwana, naende ne chikosi kera omwana akorire, akonyora egasi actually tari nakonyora akwee egasi so they have already market tebwate ready market buna aye bono orosirie buya iga at the end of the week nkogania ore omonto agochenjia nkogania aragochenjie eshape ya omotwe naende you go there kwanyora abaiseke aba bare etown aria naende amagoso abanto abange bagokora omoraria abanto abange banchire ebinto bire counterfeit. Nkwarora omogabana kagoteba nankoira are chicertificate chire na ekiaria chigochunguzwa buna chiramorekwa yaani buna chiofisi bono what matters most who you know buna nomanya egento omaete nkeri komata egento gekomata mono nigo omanyete. Bono kwanyora in offices ase chigasi abanto babekire oo nari chiquarks. Abanto batabwati knowledge, batabwati skills, naki ekogera bono nonya na economy esaregete. Naende ase korigereria nonya bono why do we import things from outside Kenya naende tobwate, inki gekorora torigie abanto korwa isiko bache kotoroseria chipara naende tobwate abanto togosomia. Inki gekogera togochi korigia ebinto korwa isiko chi engineer chitoroserie chinyomba naende tobwate abana baito togosomia. Buna neri okonyora abanto abange, omonto akoenda. Origia omonto gose na omosani omwegeri iga chidakika ibere buna bono omanyire. Bono an example narue shortcuts buna bono example nabase korwa buna bono abamura aba baito bakogenda chipikipiki. Nabo okonyora omonto ochire omosani omoire epikipiki omwegeirie emete ime iga naki agobwate ekiya iga osoire para kwanyora accident chiabeire. Igo bono abanto abange baanchire gokorerwa ebinto biria cheaper labour. Omanyete cheaper labour omonto buna aye bono osomete. Inse ngogotebia ng'a inchuo nkwe emeremo, nabo oransabe chibesa chinyinge. Lakini ase eng'encho bono ntabwati besa, nabo nkorigia nkorigia onde bwensi oria otarasoma, erinde akore ki? Erinde ankorere egasi eywo. Bono abanto aba nabo bare chiofisi, batosareire chiofisi. Naki ekogera bono tokwe encourage abana baito basoe esukuru basome, babe the required skills, erinde nonya ki bagokora egasi, bakore egasi professionally. Yes. Bono chikosi buna echi technical we are encouraging abana baria nonya na nonya na omwana ogochia gosoa university. In fact mbuya omwana ache egerie naki akonyora chibesa chia amagoko tokonyeroka side hustle. Konye gokora ekosi eye temaanichi na omonto geka otasometi. Nonya na omonto ogochia gosoa university obwate B plus, ntobwate abanafunzi omonto abwate A lakini agocha aria bwegeri buna naki naki agounganisha estima. Naende bono nonya ekero are omanyete university not like is not like high school. High school nabo obwate emarathon korwa maambia mpaka maroba, university nabo okonyora obwate elesson eyemo, amatuko ande amatuko ande toibwate endi class. Instead gochia koba idle isiko aria, nabo ogocha okore eshort course, gose technical courses, chigokonye konyora ebesa. You don't rely on the parents. Yes. Asante director ndoche mosubati naro korokwa Gladys korwa chinsemo chia Gesunsa aria ore rishabiki ria Ndizi TV kegima agoteba ng'a rero namanyire about Kisii Impact Institute of Science and Technology eh, kwanza namboreti barababa ng'a kai eye nere rieye Gladys baba korwa Gesonso igo omanyete kwamanyire maega ya director gotwerera ase enchera ya obokera naende buna achaka ne nekerundo Ototebie ase institution ere, naende buna agendete gotoerera buya iga ng'a namaorokererio nararia aya bakorwa qualifications nchire chiachi ase aborokigwa baria bare nokogania kw'ogosoa ase esukuru eyio. Igwa batebire ng'a otebire ng'a grades nkoira bare onde bwensi oria otagete gwekonya ase obogima ase eng'encho ekerenga kiabo nogokonya abanto batware eki bagokora. Gose tingokwanera director, omanyete buna intwe ntobwate ekerenga, naende ntobwate mission, naende ntobwate vision buna egetaseni kia Ndizi TV. Timanyeti aye inwe mission yaino buna institution ne vision nereri eye, ekero oranyare goteba mobwate ekerenga, mobwate ekerenga ekeng'ao. Eeh. Yeah, our vision is to empower the young generations with practical skills and to prepare them for the market. That is our vision. And eki nakio ekerengo ekenene gia college. Actually that, that is the main reason twa twachete na erieta ria impact. Ria impact. Yes. Eh, morete amaonchoreria ase Amaonchoreria, amagima- yes. ase amagima ya aborokigwa Yes. bari bagosoa ase Yeah. igoro. Mbuya mono ase ogototebia qualification chi'omworokigwa. Korende bono ensemo nere egochiareta riberera okonyora Monto tarache abori, monto taramanya ng'a ng'aki rates chikare nonye na efisi naki egakare, kwanyora omonto otebire ng'a bono intwe ntori kwenyara, nabo oranyore mokore too expensive gose gose ne chibesa motagete rioka rioka ase eng'encho of course nonye mwachakire egento nonye mobwate e impact ase ama amagima yaba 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 yabakenya amagima yabagusii eke nainwe motagete gwekonya because Omogusi agoteba igo okoragera korwa ase ogokora ki? Sure, sure. Ase ogo ase okoba. Bono aiga noe ensemo ere delicate, okonyora baibori bange bamanyeti, naende noo ntaete oratokwanera buya about rates, naki mogwakani, how it naki is it depending ne chicourse gose overall efees naki mogwakani? Ase amang'ana efees, iga ego depend ne ecourse omwana agokora ne elevel. So the co the the fee is not uniform. Okay. Bono elevel omwana are, efee togochacha artisan is not the same as a diploma and even the certificate. Naende egento kende nyuma ntarakwane na efee nagani komentera abwo, kero omwana agojoinia esukuru, ekerengo ekenene nokonyora obong'aini gose chisemi. Na intwe bono buna ecollege, igo twarosirie estructure ekomeet onde bwensi. Nonya na omonto oria ore inse pi ogotora echaye aria, okumeti okumeti naki bono omwana one arache gosoa esukuru. Igo intobwate eforum ya okoaccommodate onde bwensi. Neba neba na efee yakoremeire, nabo ogocha ase ecollege aria, tokwane, otoerese inaki ogoakana efee. Igo bono we accept egento gekorokwa installments. Kera omwana agoakana efee installments, nabo agoakana nkenge mpaka akore. Naende bono ase efee eye, iga ere buna bono iga as we speak, ntobwate chinkwana natwo chischolarship. In fact, intwaeta nonya chisukuru ake iga tokaa abana chischolarship bache gosoma. Naende ase egood news bono ngochia koa abategereri baito gose abatorigereretie aria, ecollege bono iga nebwate chioffer, omwana abwenerete gocha bono asome. Ngoika tore abwo Yes, director. Ande impact ebwate amang'ana amaya mpaka ndoche ng'a ara inche ngocha gocha. Obono director narakore chikosi Yeah, sure. Chi scholarship, chi offer nchigenderete omwancho omorigereria nki oratigere omwana ogo abere isiko, Kisii impact kere iga iga, esieri na monwa, tari fair ntambe, lakini ntagete director torachakera buna gwateba ng'a mori goakani fees ere eng'aine, kobwatekana na ecourse omworokigwa agokora, oyogokora amang'ana artisan, mobwate ekerengo kiaye, oyogokora certificate, nabwate ekerengo kiaye, na diploma. Ti timanya ng'a Oyogokora certificate naro ogokora amang'ana gose na business management, naro ogokora journalism, lakini bagokora certificate for example. Efisi iga ereng'aine gose bado inategemea nonye mogokora the same certificate e course differently. No, ase certificate we charge the same uniform, efee ere uniform ase A level. Alright. Bono ase diploma, efee iga ere A level. Ne certificate the same. Okay. But rende ase edifference egochia yabera ne chikosi chia chibwate practicals. Okay. Chirochio nabo slightly chirabe igoro ake because of the requirement chia practicals chikoba chikoba igoro. Lakini ase tuition fee iga ere uniform in all the in all the levels. Alright, mbuya mono sana. Nabo ngwancha orifaa onye kwarigete somewhere, aiga ntebie omoibori arigie ekaramu, amanye ng'a Atsan, efees nirenga, per semester gose per year, riria akweroberia boikeranu, toche amang'ana a certificate naro tomanye efees per semester gose per year, toche na diploma, egere omoibori amanye bono na mapema, ase eng'encho bono form four torochi ngoko ngokobagokora amatemo nkobaera igoro gocha, na abande mbaro bare isiko konya batamanyeti bono baigure impact Kisii Impact buna gwachire iga ase estudio, I think ngochicha kore banyora chisimi gochakera rero marogoba gose maambia, abanto batebe mbaroche amang'ana aya Ndizi TV, ekero onyore aborokigwa totebie rates echi gotenena chire bono. Yes, bono tiga nchakere the highest level, eywo ere diploma, ediploma togocharge 16,000 per term. Naende diploma eye egodepend ne course omwana agokora, I mean examining body. Examining body nchiroo chikogania omwana aende for long period naende nchiroo chibwate short period. Lakini efee ere eyere uniform it is 16,000 ase term. Bono buna bono ediploma ebwate chimodule isato, emodule entang'ani ebwate chiterm ibere. Bono ase eterm omwana iga agoakana 16 okorire, naende osoe eyende oakana 16 okorire okore amatemo. Naende amatemo aya tari intwe tokomo examine, examining body nchiroo. Certificate the Igo totebe ase diploma ekero ere chimodule ibere Isato chire, isato ekere agokora agokora chiterm ibere okora 16 16 that's 32. Yeah 32. Per two terms. By two terms okora amatemo. Alright. Yeah. Na certificate we charge 14,000 lakini ere bono ebwate chimodule ibere. Omwana gasoire emodule entang'ani akogenda chiterm ibere okora amatemo. In fact chiterm ibere is the minimum requirement chi chiganirie omwana asome amanye gokora exam national examining amanye gokora national exams. Ase diploma, I mean ase certificate I have said in two terms, per term we charge 14,000. For Artisan, ero bono is a bit different kidogo, ero iga ego depend na ecourse omwana agokora. Ero bono kera ecourse nebwate efee yaye, naende bono nabo maybe ng'a ase gokwana chicourse kera ecourse efee yaye, nabo era take some time, lakini ero nere slightly below because nere inse ake. The the longest ekosi eria ekoira egeka egetambe ake koreng'ana na examine examining body otabe gose KNEC how long omwana akoira omanya gokora amasomo aya? For KNEC, KNEC bono iga ekoenda for 2 years lakini rende e term as I've said ni two terms eh. That 32 and the other year that's 32. Yes. So bono is around 64. 64. So for a diploma iga ekoira 6 months is the minimum months omwana agwenerete gosoma amanye gokora amatemo. Igo kera omwana agosoma consistently mpaka akore atari gotigera ande enchera ase emiaka ebere okorire diploma. Ne certificate as I've said iga ere chiterm ibere. Chiterm ibere igo ne okorire module eyemo amanye gosoa another module akore naende amatemo. Igo omwana ekero agosoma consistently atari gotiga atagotigera ande nabo akoenda for one year okorire amatemo. For Artisan is just 6 months omwana okorire amatemo. Naende bono nonya na Artisan ere ebwate chilevel. Elevel entang'ani omwana ere akoenda for 6 months nere okora amatemo. Yes. Yeah. Mbuya mono sana omwanchi omorigereria amang'ana amaya bori korwa Kisii Impact Institute of Science and Technology eri nerigori ria mobuko director. Yes. Nerigori ria mobuko kabisa omonche omorigereria inki otairire omwana ogo aroro onye gochandegete omwana atagete ng'a osinyire kogenderera na amasomo efees yaborire iga atagete oonie oborimo omogorere epikipiki ng'a asoe para arundie. Bono okogora epikipiki nokoira omwana Kisii Impact inkayire rahisi chibesa chinke sana nerigori ria mobuko inche nakagogontebia ng'a ase etamu entang'ani 30,000 35 kumbe 16 chibesa rigori ria mobuko mwanche omorigereria ntotiga abana babere isiko naki director Patrick Nyabayo achire iga ase estudio atotebi abwo nabo oboba bwarenge igo moibori onde bwensi oyo obwatirie omoroberi oyo ogenderete kobwatia omoroberi oyo iga ntokora omoroberi totigare koba buna twarenge korende torengererie ase okoira abana baito Kisii Institute. Kisii Impact Institute of Science and Technology banyore amaigerio, abalimu nigo bare maritadi, abalimu nigo bare qualified, naende equipments buna ateba, ng'a ntobe bare equipments nchire chiechi babwate, monto tari gochi koangaika ng'a ne chicomputer bagochi gosangera, ase director abana bakare gosangera chicomputer na ikomi iga. Yeah, in fact richiko tobwate intwe is one computer per, a ratio one to one, ntori gwanchera abana bashare. In fact even the machines we have they are modern, naende tari chimashini nchire okonyora omonto okoigora kwana gotara kwamanya konyora yokire. We have the latest fashion ye chimashini chiria chigotumeka ase ase computer lab, yes. Eywo ere buya, yes. Mbuya mono sana. Mwanche morigia onye kobwate ecomment, onye kobwate okoboria gochia ase director Nyabayo, Nabo okona gotoma ribori riao ngochinde kobwata chiujumbe onye mwatomire gocha iga ase estudio aria motagete komanya igoro ya ya Kisii Impact Institute twemanyie amange ase eng'encho eyio ne esukuru ere iga iga Bosongo ecounty ya Kisii ekorwa amaigerio are modern nkoigwa buna director akebeka buya ekerenga kiabo na okoempower na goonchoreria amagima y'aborokigwa baria baganirie obokonyi bw'ogwekonya ase amagima abo. Oigure nefees nigo ere ey'amabuko kegima, abwo nonatete omoibori araigwa kegima egere amanye ngai agochakera. 16,000 echi okoenda ekiombe mara moja naende okore etamu engima omanye onye korigia ng'ora ng'ora onye goakana ekiombe. Baria mogendete gotoma chiujumbe gocha iga ase studio Nindoche Linet Achuka korwa chinsemo chiaria Gongera egotoka ase ward ya Sengera Bosoti agoteba wow I never knew about Kisii impact I only saw it iki run kwa station yetu ee ntobwate ritangaso riabo naende rero direct oikire iga ase studio agoteba ng'a that's good news tiga twebange buna abaibori come next year tutaanza kujipanga mbuya mono sana Linet Nindoche Daniel Ontiri korwa chinsemo chi'Ogembo agontebia, Mwana ominto Sara, nimbaroche iga buna director, mokwani, mosogeri, ayio namaya agototebia igoro y'amang'ana y'amasomo. Tinamanyete buna inche asante, ogotamanya ngwancheire, ende ki kwamanyire naye tebia onde ng'a Kisii Institute Nere bosongo iga ekorwa amasomo amaya. Genderera gotoma chiujumbe chiaino mwanche omorigereria, ning'enderere gochirigereria. Onye neribori obwate, aye kana koritoma, nindirigererie, egere tomanye ng'a ng'ai togosuka gochia. Korende ase baria mogotobwate goetera online platforms, tonyore Ndizi TV News Digital abwo Facebook nkorigereria ande chiujumbe, naboigo YouTube Ndizi TV News, chingaki tokona gosanga na Director Patrick Nyabayo korwa Kisii Impact. Institute of Science and Technology, tokona kogosoria iga iga buya. Igo bono onye kobwate koboria genderera kogotoma gocha. Director amang'ana amaya kegima igoro ye fees eh mono bono monto tachi go gotambera kende gionsi. Mbuya mono. Bono naende nkoborie iga nkoiranie magega ase nini ngwateba mulianza 3 years ago that was around 2019 2020. Riria korwa nebwatete ense, gwatebire mwa mwakorire graduation? Ase Graduation, mwanyekora- we are planning to have it Ehe. probably next year, not this year. Alright. Yes. Okay. Eh. Igo mbuya ekwera graduation tinanyeroche motoeti miremo buna Ndizi TV bono onye gwatebire enchera ere gocha Eh. rori naremire na intwe ntobe kirori ase okorora aba abarokigwa bakobekerwa chigutwa ekero bakorire amasomo abo. Teri rahisi director, makong'u namange mogwetera buna abateneneri be chi institution echi iga. Nchire rahisi mono ko handle naende ngakumete ng'a aye nkiri chire eki ogotumeka go fight challenges chikobanyora buna institution. Some of these challenges mwarorire for these 3 years na kogenderera naende emeroberi mwabekire ko encounter those challenges egere college ekine. Yeah, the main challenge tokonyora mono no economy esaregete. Abaibori they are struggling konyora efee gose koraisia efee ya omwana agosomera. Bono nabo okonyora omwana aganeti gosoma lakini kwanyora bono tabwati fee agosomera. Naende bono omwana oyo okomotoma gochia ngari nere ngochia are koba buna abande. Bono eyio nere echallenge tobwate erene lakini rende mainly what we do to encounter the challenge buna kwaborire. Nogotema gokwana nabaibori, twaba nkorangeria tore abaibori gochia aria twakwana, batoeresa naki okogania kwabo kore, yaani okonyora kwabo kore, rinde twarika inse, twaba encourage banya gotoma nkenge, nyuma omwana atarakora amatemo onyore okorire. Eyio nere echallenge ekoba enene ase amasomo, yes. Na omoprinciple tobwate ema ere nateba ng'a oboke bwa abalimu eyio nere echallenge yaye. Timanya aye buna director nobwate abalimu baisaine echallenge ya abarokigwa abarokia nere ororo? Omanyete Kisii Impact is a private institution naende kera ere private our main objective no ko make sure abanafunzi bairwe the required skills. Igo kera ecourse tobwate nebwate abalimu. Naende naende ekobwatia omanyete buna nakoeresa, abalimu bago depend the number of courses chikoba offered. Naende kera ecourse toko offer intwe ntobwate abalimu, they are they are enough and they are qualified. Nigo okorora Gokora nonya ki? okorenda mbuya mobarendete Yes. ekero obwate aba abalimu Yes. bare enough abarokigwa baisanegete buya kegima eyio is a plus. Igo mwanche omorigani noroche esababu eragere oire omwana Kisii Impact. Goika bono iga inche narorire chisababu ang'e ikomi buna toikaransete na director iga, timanyeti aye irenge kwarorire goika bono iga ase eng'encho enough qualified lecturers gose teachers eyio ekorete kera egento bari abarokigwa mbachi bachie kobaracha batabwati abakobasomia. Mbuya mono sana director. Bono nkoborie ribori rinde ekero togendererete iga, timanyeti ng'a nchera ki echi mokoraria institution yaino. Nagoteba ekero nabegete eposter abanto bare bagoteba kae impact iko Kisii iko wapi? Nkarora ng'a teraikera banto bange to morabageka neyio nechangie ng'a morabageka abanto bange kegima moraika mpaka mashinani maria abanto bamanye Kisii impact nero. Ee ndizi Nto intwe twamanyire naende mwatotumekire buya egere toikere abanto abange that's one way yogoikera abanto gose okomanya ng'a ecollege nere ororo mbali na intwe Ndizi TV naende inki eke mwakorire moe naki ng'a nkomanyekana more everywhere Kenya engima actually. Bono ase okwemanyekania, engaete one of the things togokora neki togokora bono rero, yokoeresera abanto Kisii Impact ninki naende ng'ai egotoka. So one of the means togotumia is social media na media itself, TV and radio, naende kobua mono ngoikera tore abanafunzi nonya ne chisukuru. Naende nonya ne chikanisa and any other forums. We have open forums naende ntobwate emeroberi buna ecollege togocha twatara in fact ase ecollege yaito we do we don't only nurture I mean we don't only give skills gochia ase abanafunzi we only we also give them other skills other we nurture their talents eh. So ntobwate program buna ecollege toko run. Eye ekero omwana tokonyora nkonyara are gotera, mpapa banarete obo DJ buna nkorora ng'a otwara more DJ, nkoba train tore, naende abanafunzi aba ngocha tore twaba organizera chiforum. We go even with nkorosia tore omoroberi twane chikanisa chiabo, ase omwana arwete, twaenda buna begeirie amatera, bache batera ororo. So and we also have a choir ya college, very soon we are going to produce some song Okay. some songs naende now we request you muchiplay ase Okay, ase ase TV. ase TV yaino. Absolutely, we Yes. tuchiplay. Mm. Erio director nyiwete ng'a it's in-house. Yes, In-house. yes. Bono isiko arende naki mogoikera it's in in-house mwakorire naki naende moko mogovuka emipaka. Naki eki nare gokoeresera buna goetera bono eprogram eye ya okonacha talents we go also outside ko abanafunzi omanyete ekero obwate egento ogokora otakiorogeti banto mbai gokemanya so we organize forums twagenda buna bono very like last month ntwaenda Itumbe gokora clean up exercise we partnered na ne county toka organize tokagenda gokora clean up exercise. Eki nenchera eyemo yokoorokia abanafunzi social responsibilities yaani Bwatera buna director nakonachake moga partner ne county ndizi ng'a itwarenge Bono. itwarenge totare go partner naintwe twensi ekero togenda tokore eshule eyio igo next time next time partnership mogokora Ndizi TV ebe among the Among. partners. Sure, sure. Tobwananire? Yes. Don't promise ng'a next event ende bagokora lazima naintwe Ndizi TV to partner Yeah. egere tokinie Ndizi Sure. tokinie impact Kisii Yeah, impact sure. nari tokobwatera. Yes. So those are some of the programs togokora erinde korokia omwana naki tari masomo okaganeiri you also need to be responsible in the community nobwenerete koba responsible even spiritually tari na nogosoma gwoka. Igo such a programs ngotema tore gochikora in a way korokia omwana nki abwenerete ko obogima omanyete is not about learning. There's a number of things nonya buna ore iga ase omobere tari motwe okogokora egasi, noganetie okoboko, noganetie okogoro omanye go function. So ebinto ebi bionsi pi tokobibeka amo ko make sure omwanafunzi obeire streamlined. Naende goetera bono chiforum echi nakwaneire na media na social media omanyete nowadays social media is powerful. Abanafunzi they spend much of their time online. Naende naende bono oise korora our phones tobwate bono iga the smart phones abanto bange mbaramanya naki bagotumia chisimi echi, naki egento nacha kogundua, timanyeti gose nacha gochaka ekosi ya ogotrade chisimi abanto bange mbaramanya naki bagotumia simi chiabo. Bono nchera teiyo aye oragore oragokoe ejasi omanyete egento bakoroka ejasi, ogokoa ejasi. Alafu omanye gosoa WhatsApp ochat na abanto, konya go view status, gosoa Facebook konya gochia go watch videos. Bono egento ekenene togo bono iga we have a program, nonya government program nere ekorokwa Ajira. Aba aba we we partnered ne government bagatoma the the officers from the ministry of ICT eche go train abanafunzi naki bagotumia chisimi even the the technology to earn a living. Bono they start program egenderete nonya mbono. Abanafunzi bakoorokia buna ki oratumie esimi during your free time. Bono buna tobwate esukuru aria wifi ere very strong, in fact tobwate a fiber wifi ere very strong, ntori gotebia banafunzi batumie wifi konya gochat. Igo bagotumia ewifi eye gokora online jobs, gokora online jobs. Bono ebinto ebi bionsi pi kero okobibeka amo, gokora research na ebinto binde. Bono ebinto ebi bionsi kero okobibeka amo, nabo okonyora bia build omwanafunzi taba idle. Ekero okonyora abana abana baito bare iga aria estreet naende ne chibesa bagosaberera, I always wonder, inki omwana oyo atakoorokigwa eskill eramokonye konyora chibesa. So those are some of the things togokora buna institution, ko encourage abanafunzi naende kobaegeria naki baranyare gokora side hustling barentere gosoma, yes. Mbuya mono sana director ase okwerera ase oboikeranu igoro y'obokoreri bw'esukuru ya Kisii Impact. Buna mogendererete koborwa igo, yaani goikera bono igo omwanche omorigereria narorire obwari bore ase institution ya Impact ogwenerete koira omwana ogo ororo. In fact buna togokora akera direct esimi, ngochia are korwa chinamba chia esimi, ngochia are korwa chiplatform moranyore Kisii Impact, egere abana mbabera ka. Nateba ng'a tiga tokore eshow ebwate impact, eyio director ateba, ebwate impact gochia ase amagima yaborokigwa. Igo bono tobaisa gokora eshow, otebe ng'a it was a wonderful show, director okwanire buya, twanyorire amaigerio amaya, okire igo. Reta abana, onye tobwati abao, nobwate aba abairi bao, bakorire chisukuru, bangaigete, efisi eborete lakini kwaigure ng'a efisi neya mobuko, naende ngoikaransa more, mwa reason pamoja, egere omwanchi morigereria, mogenderere komanya amange goetera Kisii Impact. Ngotebiwa director korwa ase esamoyene ende estudio, togende omotimo gomoke, orasibe nonye na amache ekero tokoirana, togenderere gokwana. Igo bono tobaise gosukera nero Ndizi TV, obwansi bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Gusii Urban Best. Hey, Mr. DJ, play with me some reggaeton. Play with me some reggaeton. Omogaso oo bono tori gochia koba buna botambe. Kuna, kuna, kuna nariora arore. Kuna, kuna. Gochakera chinsa isano na isato chi'omogaso goika ikomi chi'amarogoba kera rituko ri'ewiki. Baby, okong'ita kwang'ita kwang'ita wankora. Baby, okong'ita kwang'ita kwang'ita wankora. Ninchu ngomonyerere. Nigokomerana na Petra Mokeira ase chingero chi'abasae. Anikumbe tokemaine, anikumbe topimaine. Mwanchani mbwa maiso, mioyo etamanyaini. Kere nkoboka mami, naebweka nkorota mami, tobute mpaka boire, ngwanche. naende bakamami. Aria agenderete ase emetandao, chingero chiya aria akorekanire, erio komanya omosao bono na komokinia kebirengererio ime ya Ndizi TV, Gusii Urban Blaze, omoroberio ogogoikia ebirengo binde. Hashtag ekebemberi. Sikiza ndizi flow vile imeshika kila kona. Flow tamu kama ndizi. Gusii Urban Blaze, Gusii, Gusii Urban Blaze. Chinyagetari nchiraroro, korende Ram Hospital Kisii nebwate ebirengo bi'igoro bi'obokoreri ase obogwenia. Egati y'obokoreri babwate ng'amo na In and Out Patient, MCH Clinic gose Maternity, nabo ogokora consultation, mbabwate pharmacy, ultrasound, CT scan, ngokora bare X-ray, dialysis, nkobwenia bare emechando y'amaino, naboigo amang'ana y'ebirore bi'amaiso, okobarwa ogoke gose okobarwa okonene, naboigo mbabwate obokoreri bw'ambulance chinse 24. Mbabwate chinchera ao ao chi'ogoakanera, egati yabo chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Ase baria bagotumia NHIF tibari goakana besa chinde chia igoro magega y'okobwenigwa buna inpatient. Nabo okobatarera ase nyagetari yabo ya Ram Hospital eyio ere ang'e nekegambero gia Kisii Law Courts, gose obaakere esimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere na ibere nomwaka o siasa, na abanasiasa nigo bagokwana eke na keria, na tori konyora ribaga ri'okoboria na kounenkia ekerenka ki'ogokwana igo. It can tell you how far ekiama giachire. Gotwara chicandidate mbuya nkaete goika bono iga nigo torabaroke na nigo batagete gochia gosoa nominations. Yes. Na bono omoroberio bw'ekeungo nigo ogochia gokora ribaga rigiya ri'okoboria, korigereria, na kounenkia aria bagokwana chinsemo ao ao ase bagweta. Ekero omogabana aritayire, okorire egasi yaye engiya gose embe. And you see, what you do, nogotebia abanto what you are going to do for them. Kera rituko ria Jumatano na Jumamosi gochakera chinsa isato nenusu chia botuko ase ogochia komerana nainche John Kebati ase tokobarigania abarai ao ao na komanya ebirengererio biabo ase okoreta amagenderero ime y'orogonko rwa Gusii na Kenya engima. Nagotebirie, ekero omosani akorangeirie, ekero omonto abwate abageni bwoye, agotebie ng'a inchuo nimbwate abageni, nabo okoenda obakwanie. Lakini tokoigwa ng'a abanto bakoiririata mw'ejirani yao ominyoke gochia oo, obwo bono teri tari engiya. Omoroberio bw'ekeumbu ase tokounenkia na komanya ekerenga. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono naende mwanche morigereria twarure ase ensemo y'omotimoko magega y'okonyora obwoonchoreria boke. Naende toirane na Director Patrick Nyabayo korwa Kisii Impact Institute of Science and Technology oyio ogendete gototebia amange aria agokoreka ase esukuru eyio. Korwa twagachagete mwanche morigereria Nyegenete ng'a kwanyorire amange goetera ase omoroberi oyo iga bono mambia tobese gotigwa isiko. Amabori ao nyabori ndoche ng'a mbagendete gotoma gocha iga ase studio goetera ase enamba y'esimi eye ere igoro abwo ngochinde koyaboria directly gochia ase director anyare koba gakoyairaneria ase eng'encho togoaka mbuya ekiagera nogenderete kobwatia omoroberi ase barimo gotobwatia goetera online noo tore buna Ndizi TV News Digital amo nensemo ya Facebook naboigo Ndizi TV News. ase ensemo ya YouTube. Igo bono tobaise gotigwa magega Tweranire korwa ase omotimoko director, tweranire korwa ase ensemo yende ye studio. Endoche ribori ndire gaiga riarure korwa ase county ya Nyamira agoteba hey Sarah I'm Dotty Kireki from Nyamira sikuwa najua hiyo college but nimejua my question is what are the courses do they offer Alafu naende akoboria, Muko na hostels ama ni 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 day scholars tu? Oyo akorokwa Dot Kireki, mbuya mono ase kwaboria ribori erio, ekiagera noo tware gocha tomanye ng'a nkourses kechi Kisii Impact ekofa. Karachikwane oigwe eri bwanchete onyore ng'a nere gati ya chirochio, igo kwanyorire nka kwanyorire ase aria oganeire. Karibu sana naende director, Thank you. ototebi courses ecollege ekofa. Thank you. Bono ase ribori riabori nerigiya sana, Nagani gochakera abwo chie hostel, we have hostels, Okay. so ase abana ase abanafunzi baria bakorwa are batari konyara ko go day, rituko nabo bagosoa chihostel. So there's that freedom oyokogania gosoa chihostel inchiro, oyokogania komenya isiko, still we allow. Okay. Chihostel chiaito chire modern, echirari nyanchwa, actually is a walking distance gocha town. Yes. Now ase chikosi, Eh, totorende ase chikosi yes, director. yes. Ah, chire nyanchwa, abago epara eria ya Falcon gochia ng'umbu aria. Yes, gokoenda aria nyanchwa, Ehe. there is a hostel chikwenda nchirari chikorokwa no wa police nere aria, eside ya korwa aria, timanyeti gose noroche police ase ere aria. Ninyeroche. Yeah, chihostel chiaito noo chire aria, Okay. gochia eside ya moino ake iga, igo is a walking distance. Alright. Eh. Eh, igo bono ekero oyogocha koba eboda bono toratebe gose gocha komenya chihostel, chibesa naki? Bono ase chihostels, we only charge 3000 per month. Bono 3000 omwana nkonyora are estima nere ime, amanche naro, egetanda nkero, egento actually omwana agocha kero kende ebinto akora endagera yoka agocha nero. Yes, egetanda nkero, emattress nero, egento gioka omwana agocha nakero kende ebinto akweboyia, Aroche ebinto biaye ebinto biaye biagotumia, Store biaye. personal yes, na ebinto binde agotumia, yes. Asante. Eh. Igo doti kireki korwa Nyamira hostels nchire ororo baba ase ogokumia. Yeah, so bono ase amang'ana ye chikosi, enagani nchakere chikosi chiria chia technical, technical courses buna buna natika gokwana, ne chikosi chire open, onde bwensi agokora, nonya na oria otigerete nchera esukuru atakoreti. So we allow anyone akore they are arts and courses. Ase chikosi echi ntobwate ekosi ekorokwa eya dressing, ne ekosi ya okomina, naende ekosi eye manya tai tai baiseke boka bagosoma, ne ekosi nowadays nkorora nonya na abamura nabo bagokora egasi engiya. No wonder naki abamura siku hizi nabo bagotumina chi Yes. kumbe Kisii. Naende I'm sure, naende I'm sure buna aye iga ogwancha omomura akomine, especially estyle eye yagominete, abamura bakonyerwa buya sana. Yes, that's Naende naende bono ta start gender gender abasubati bakobani baminwe na abamura. So, ekosi eyio no abamura mbaro nkonyesoma bare, naende ekosi ya beauty therapy, okore go scrubbing orosigwe omobere obe smart oterere buya, ekosi eyio nero. Naende ntobwate ekosi ya plumbing eye yokobeka amanche. Egento omoraria nkaete nonya aye kwarigeretie engaki ya covid, abanto chigasi nchiatenenete, abanto bakairana anga. Lakini ebinto mbiroo. bitatenenete gasi. Buna egento bono buna abanto mbatigete koragera, abanto mbatigete komina, abanto mbatigete kweboyia. Bono ebinto ebi birobio even with the economy buna ere, birobio bigoika it are basics for human beings. Stima nchatigete abanto mbatigete gotumia stima. Igo bono buna ekosi buna eye ya estima, na ekosi ekogania omwanafunzi onde bwensi akore, naende na ekosi abanto mbaro bakoirana ki, inche nsomere amang'ana ya estima, na goika nkore physics. Hapana. Yaya bono estima kobeka tiga neri eniata required my subject. Onde bwensi nonya aye nogani nabo okonyesomiwa. Nokorokia buna ki okong'usa estima, naki in fact ase estima electrical and electronics nkoigeri bare nonya naki bago deal with the electronic systems even the appliances nonya mwago nyomba nobwate ebinto ogotumia chimicrowave. Gotumia ore chitivi nyomba, chiradio, ebinto ebi naki bakoiga naki bakorosia, nonya na echisimi echi. Bono ekosi ya electrical and electronics na ekosi ere hot inche nkonyeroka because na egento omwana gakorire gosoma iga, egasi ero estima eye iga egosareka every now and then. Igo omonto goika morigie omonto ache afix. Naende ntobwate ekosi ya plumbing. yokofix amanche. Bono enyomba ende yonsi gekwagachwa, obwagachi borobwo nonya with covid, obwagachi mbwagendererete, mboteneneti. Naende enyomba teiyo ekwagachwa nowadays, etabwa etari kobe korerwa kobe kobekwa manche ime nonya naende nonya na echichoo. Igo eye ne chikosi, kera omwana akorire gosoma, akonyo akoe egasi rioka. Bono ekosi ende tobwate ase technical egokorokwa fashion design, yoko yokorosia chianga, chianga chia abasubati, oyokosomera chianga chia abatu chia abasubati nabo bakora dress making, ntobwate tailoring eyokorosia chianga chia abamura. Igo ekosi eye ya fashion and design, na ekosi nero ego accommodate all gender, igo is not specific, in fact chikosi echi chionsi, oise korigereria nonya na ecollege aria, ntobwate abaiseke abange sana bagosomera plumbing, nonya na electrical. Igo gento nkeiyo bono buna mwacha mogateba buna what a man a woman can do, What a man can what a man can do, A woman can do it you are better. doing it better. Eh, by That the way, one I can testify. inche narora omosubati plumber, acha akandoseria esink, okuna kabisa ngakumia ng'aki, inche mbwate emeremo ene ya abagaka. Yaya, bono echi nowadays hakuna kosi ya mwanaume na kosi ya msichana, hapana. Chikosi echi chionsi bana omwanto bonsi nabo bagokora. Naende chikosi echi bono omwana agotake only 6 months, onyorire certificate, naende onyorire skill, naende onyorire knowledge. Omanyete abanto abange nanyora babwate knowledge babwate mbabwati skill. So we our main vision nokoa omwana ofunzire the practical skills. The major of the lessons actually 90% is practical lessons. Omwana egeri buna ki akobwata nonya na ebinto biria bakobeka bakobeka ngaete they understand it better. Bono ende ase certificate we have business courses and we also have accounting and others. Na bono business, ntobwate course ya business management, yokoeria buna ki obonchoreria, egento nkero nacha nkagundua, amagoso abanto bagocha bakora ase amang'ana ebiasara. Oroche omonto ochakire ebiasara, nkonia are amabere, nkonia are ebinto bike iga. Eprofit omanyete okorosia ekero okorosia gose nkonia ore amabere, okoegwa epa ri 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 amabere aya ekwenda eria eyemo, is a profit. Eraba rende kwanyerire, igo omanyete kwarire profit. So in a day, you are supposed to sell more than two boxes, kwanye kwarire eyemo, eria ende chikoba eprofit. So kwanyora omonto ako akoonia ebinto, oko ora oragere profit yonsi. Bono okumia naki, inaki ntari kogenderera inche bono, abande ba barure maega, bantigire, abaria baigorire chisupermarket, inche nonye nde nsaga iga na ekiosk. Abanto aba mbabwati bomanyi, inaki bagotake records, naki bagokora bakomanage ebusiness, nowadays abanafunzi baito bonsi pi, bagokora even business courses, one of the requirements we offer as an institution is computer lessons. In fact we give them for free, we don't charge them. Is a requirement omwanafunzi gasoire nonya ngokora are plumbing, egento egetang'ani akobekwa is a computer class, aorokie buna ki agotumia computer because nowadays everything is controlled by a computer. If you can't have the computer skills, there's nothing you can do. Igo bono, one, one of the things togokora buna ecollege, nokoensure omwana gasoire, oirwe practical skills chia computer, chicomputer echi nachi chikomokonya komanage business. So records chionsi pi chia business no chire maria, naki ako na naria akomanya gocontrol estock. Naende ntobwate course ende ekorokwa social work. Bono so social work na ecourse omwana gakorire, nabo akonyora egasi nonya na nyagetari, community NGOs, in fact social worker na omonto oria okochia okonya when there is a disaster omochando ore asegete, na abanto baria bagochia batomwa, bachia gokonya abanto. So that course is there, social work and community development, ntobwate course ende ya secretarial. Ecourse bono iga, kera omwana omwana onde bwensi abwenerete gokora. In fact, there is no organization, there is no company, there is no school ekorana without a secretary. Yeah. So ecourse eye bono, omwana ganyakorire, already the, the job is there. Igo secretarial studies nero, naende secretarial studies ero bono nabo togochakera D minus. Is the only course actually ego accept a D minus. Naende ntobwate ecourse ya agriculture. Bono agriculture, omwana omwana nabo agosomera general agriculture anyore chisemi naki agokora oboremi. Igo ecourse eyio nero. Ntobwate ecourse ende ekorokwa human resource, how to manage human beings in organizations, so that course is there. Naende ntobwate chicourse chinde chinyinge, in fact we have over 70 courses. Bono ng'anse gochikwana bono nakwana mpaka chinsa chiria chikoera. So chicourse esi chionsi pi, ichire both certificate na diploma. Naende nchire chigochakera artisan. Buna bono ecourse ya supply chain and procurement iga egochakera artisan. Artisan bono omonto obwate D minus nabo agochakera amanye gosoa ecertificate. General agriculture nero ntobo ngochakera ere artisan. Ne secretary ogochakera eratsani, lakini bono echinde chirochio goika omwana atware ediplane ame osoe certificate course. Yes. Mbuya mono sana, chi course ne chinyinge more than 70 buna director atebire, korende mogoikera diploma. Eh, twaikire diploma, higher diploma actually. Higher diploma bono, omonto okorire diploma, he can proceed to higher diploma, gose omonto okorire bachelor's degree, nabo agocha akore higher diploma. Okay. Yes, it's allowed. Okay. Yes. Asante sana director ase okogenderera gotomanyia courses moko offer aria Kisii Impact Institute and Science Technology. Ndoche abanto mbagenderete korika bagopongeza omoroberio narorire Lydia Moraa korwa chinsemo chia Tabaka agoteba say hi to director is really articulating issues mbuya mono tiga bagenderere Naende oche omorangerie chingaki chinde. Asante Lydia korwa chinsemo chia Tabaka. Geoffrey Onyancha nere agoteba noare South Mugirango totebeti ngai korende agoteba South Mugirango agoteba enjoying the show so much I would like to visit the college ee karibu sana Twin Towers buna omwalimu ateba opposite Equity Bank Indoche Divina Moraa nere nkorwa Miriri agoteba good morning Sarah and director that is so wonderful Kisii wacha iendelee tusonge mbele Ayio namaya kegima. Asante agoteba morning nimoseti mo makumba korwa chinsemo chia suneka noo ndigereretie omoroberio kwania director motebie ayio namaya chikosi echi nechingiya korende nechinyinge we will have time toche totarere e institution mbuya mono sana baria mogendete korika chiujumbe totuge omega nonya nensemo ya Facebook nabo ogotoma YouTube nabo ogotoma Egere tonyare koba tokogenderera ase enchera y'oboikeranu kegima. Director mbuya mono sana. Aa kero kende aborokigwa baria mogwanchera babwate qualification chiria motagete is within Kisii county na Nyamira chioka gose mwariganetie nonye as far as from other counties bache ase college yaito ya Kisii? So Kisii impact haina discrimination. Intwe ntori korigereria ng'a ngai kwarwa, nkabira ki ore, omanye gosoa ecollege. We are admitting students across, in fact even outside Kenya. Oyo oyo oraganie konye gakonyara gocha from abroad, nabo agocha asome. So Producer, eh, producer agotebi ng'a kwanera omogusii kabisa ochiari, nari aramanye ng'a mobwati discrimination ase Yeah, amang'ana sure, ya sure. ogwanchera. Eh bono. Yeah, sure, negento ngene nkero actually niba gokwanera, kere kia muhimu sana, ekosi eye yago. Yoboraria, journalism. Timanyeti naki nakora nanyeba, eye ne course actually kera omwana asomire omanyete abanto abange bagocha bakora koba omoraria gosomera journalism and mass media, igo ogocha gokora gotangaza buna ogotangaza. Journalism is too broad, iga ebwate ebinto ebinge. In fact oise korora nonye abana baito aria town, bono iga abana ngoaka bare chibicha, mbabwate chistudio. And they are making a lot of money. In fact, now, nowadays, na, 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 nache gwakwa ebicha riria gwanto gwantebeti nantomere ebicha ngobeke eposta, I went to a studio gwakwa ebicha ngateba undu mia mbili. I, wa, I was surprised. Ebicha ogwakwa iga one minute. passport. Eh, eh, no, eh, yani mia mbili yachire. Igo bono eh, ekosi ya journalism, omwana bagocha akore video production, na bagocha akore eh, sound production, na bakoba video editor, na bako akoba content creator nonya na ebinto ebi online freelancing so, so there's a number of things kero omwana akorire course ya journalism arakore of course nonya na okoba omotangazaji is one of the things koba a reporter and many other things bono ecourse eyio nero nabo in fact, in fact ntobwate single subjects single subject ne, ne, ne subject omwana agocha akore buna bono dig, eh, journalism iga akona amang'ana a digital radio and eh, tv production Single subject akorete for 6 months abe examined. Igo nabo akora single subject gose nabo akora a course as, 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 as complete course. Eh. Naende tiga nkorere gokwanera na ntobwate accounts, accounting courses. Naende chikosi nchiro eh, nakwanire mono ni short courses. Ise koba buna omwana naganetie koenda university Chikosi nchire abwenerete gocha gokora, short courses. Buna bono omwana ogochia gokorera accounts, goika asomigwe amang'ana a quick books, accounting packages. Naende ntobwate abana baria bagokora civil engineering, nabo bagocha bakore ebinto bikorokwa AutoCAD na HardCAD. Those are architectural programs. Naende bono in fact we have a course bono twachakia korokwa building and construction technology is a new course tobwate and we are admitting students for that course and then a course nero nende ya survey land surveyor. We also we have introduced that course because we, are, we have realized here in Kisii we don't have a college offering the same course. Yeah, so that course is there and bono we are admitting student for January intake. So chikosi echi nechinyinge bono ekosi ere ya muhimu zaidi ni computer. Computer bono iga igo tokonyi-offer in a way with a lot of offers. Omwanafunzi bari bakora form 4 na bamiri bari bataba bakorete nonya bari bataraika form 4 actually. Like you know bari bari form 3 bari sikari bosa for 2 months. We are encouraging them bache banya gokora chikosi cha computer. So we are giving our scholarships which is one thing kwa na tole baadaye. So we are encouraging abanafunzi bonse ba chikosi chine to kwa na tokole. Let them come to the college so that banyore amaelezo mono zaidi. Zaidi. Kono director kare tutigarite gwase chi scholarship. Yes. Nkeke mokorigerere mama kwena na chi scholarship, what measures mogotumeka mwarang mwana ori na wenderete kwa scholarship? Bono ati scholarship maybe nse gokwana bono scholarships bono igatokorwa for computer. Actually, we have given out a quite number of scholarships na banafunzi baito ba form 4 mbabwate scholarships we have given them baja gosoma. Bona so mwana ugojoin umutinyo yo December kuno gochaka iga, we are giving them 40% off discount. So efi ikere 5000 kwaruseli 40% chibe so wakana chisi nini okole. Igo bono as a computer ro twarusirie discount is just 40% off nabo mwana agocha asome. Na chikosi chinda bono cha diploma na certificate, we are also giving offers for January intake. In fact, mwanafunzi yoko register for January is going to be given a discount ya 20% na free computer training. So we have special cases. Abantu mbaro okonyora babwate oborema ani okorimerwa tintumia oborema okorimerwa bono nabo okonyora omwana abwate okogani bokoenda esukuru lakini bono konyara nkoiyo. So omwana oyo kabwate okogania lakini oremeirwe in one way or the other, keragoche college, we give, like last time ntwarete 50% scholarship, 50% bono school kere 14,000 omwana 7000 yagwakana. Bono omwana oyo this a special case kekoba determined na management. Omwanafunzi oyo tari konyara gostabwate baibori pi njira njira yakore chibesa bono college nabo ekomwakana na 50 nerakane 50 so that yakore. So there are special cases management ekuchiarigereria ya address such a kind of cases. So omwana ore karia ose omoibori ore karia obwate omwana, we are encouraging you totiko omwana abere isiko. Kisii Impact is the solution. Leta omwana aria nonya besa nchiri buya igo inchu tokwane, we can agree nakio gwakana ebesa eyunke naende bono na echiofe echi tobwate bono come inchu osome. Yamano. Yes. Yamano san direct. Amangana mayabo. Yes. Moses wanye mukabwate mpaka mukurigira special needs na special cases. Nkaina ndo mwachi murigiria onye tali Kisii Impact. Nkaina ndo kwalo chokonyora mangana yiga onye tali Ndizi TV na ero bwansu mugusi. Mwachi murigiria tuganda tukobana director Patrick Nyabayo rwa Kisii Impact College ya chire makigima kiringa kiabo no kuonchuria no go impact usokoreta monchurio asa magima ya borke kare chise chitu chikenderete kugenda mono kigima. Director, ntaite o tukwanire watebire amang'ana na mangi mogokora ya gukonyi no wonge mokuru gokora rigwe birengo bibero kigima. Are you doing it alone buna Kisii Impact gose mobwate partners, no mobwate sponsors mwarigirie, mobwate friends bakobakonya mwikira yonsi iga gose ninumweka mogekora ebinto bienu iga? So the good news we have, bantu bange bataramanya, there is a we have these international examining bodies. Like now we have the JP International Examining Body Ekuru UK. So through this examining body, we talked with the director who is in charge of East Africa. He came there to the college. We agreed one or two. In fact, now abanafunzi mbaro bali bakorire baraganiko chikosoma abroad. Unabona bo mwanafunzi araganiko chikosomera UK gose US. So omwanafunzi oyo ekero aganete gosoma, we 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 organize as a as a institution omwanafunzi ache gosoma. In fact, ekero omwanafunzi akorete these international programs, nko bare sponsored, the scholarships bakoegwa bache gosomera outside Kenya. So we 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 agreed abanafunzi mbaro bono bono bagochi ko graduate, I mean bagochi gokora amatemo bakore, abanafunzi aba ngochi bare koba sponsored baende. So omwana oragani nabo nabo oragani naki inche gosomera US naende koenda aria omanyete is not one plus one. So through us we can assist you in fact. So and and one of the things we are doing buna bono ecollege we are trying our best nonya na ogotema korosia obwamate nonya ne county government so so that we get some funds buna bono nonya bateba CDF te tekaiyo but we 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 are hoping and trusting buna gento eke nkecha getuguterwa are because naki kegokonya abana baito chinde nakwanera na technical we do monthly intake yes. Igo is monthly intakes ba mogwanchera moibori nabo agocha. Yes, for technical and short courses. Lakini chia long courses, so we have three intakes, January, na May, na September. Naende our mode of study, abana we are flexible. In fact, nabo mwanafunzi agocha asome full time, nabo mwanafunzi agocha asome part time. So ekere ngokwana na part time, we have evening classes. Even even when you are gwakorire egasi yao ye rituko nabo ogocha osome. We also have weekend classes. We also introduced online classes or distance learning ase abanafunzi baria bakorwa are gose bare chiofisi. So we are doing all this ko make sure buna onde tayotigirwe isiko. Yes. Ase eng'encho nkware goteba ng'a December intake baria bagocha gocha baikerane ne chiofa chia computer, those are short courses. Short courses yeah. Gose still gwatebire ase long courses mokokora intake January, May and December buna one? Yeah, September. September. Oh, iga aba bagocha gokora intake ya December it's about the short courses. Short courses I've said short courses tobwate monthly intake. Omwanafunzi gasoire any time we can be admitted. But for bono chintake tobwate ja January is for long term courses. Now even the long term courses I've said we have the offers. It is 20% discount oyo oko register for long term courses. Lakini echa short courses nakwanera for December we have that offer. We have that offer for packages, computer packages. Ya 40, 40%. Yes. Bo bono timanyeti inki omo omonto arasinye gosoma gaki. Namaene omwanchi omorigereria ewaiver bono toranyeroke korarusia ake iga ase long courses bagokora intakes three ice January, May and September naende mbabwate eoffer ya 20%. Igo bono nki omoibori orasinyeru koirera omwana Kisii Impact naende oroche yaretire amatokeo Abande mbarabwo bagenderete chigasi, it began 3 years ago, igo negendererete gosuka. Naende onye nkwayemanyete, ekero kende nerio otamanyeti gose nero, lakini nonyemanyete nkonyeigure, iga rero director oyo oenekirie, naende nkomoboria tore gose nabe gakonyora ribaga oicha, onya koinyoria omwanchi omorigereria, gose naki agokora, goika tobasugume Kisii Impact emanyekane even ko isiko ye ecounty ya Kisii, Kenya engima nonya nisiko. Ande ekiya otebire ng'a aborokigwa bonsi Kenya engima, noba noru Mombasa, noru Turkana, barabwo mbariganetie aborokigwa baria bare qualified ase ogochia konyora amasomo. Mbuya mono kerage omwanche omorigereria, ekero mogenderete gotobwatia goetera emetandao yaito ya YouTube, Ndizi TV News, Facebook notore Ndizi TV News Digital, abaria mogenderete kombwatia goetera ase Aaron Tita Facebook, Abaria mogenderete gotoma chiujumbe goetera ase enamba ye studio iga abwo. Ekero ndoche Evelyn Bikoro korwa chinsemo chia Mountain View Nairobi agoteba enjoying the show so much say hi to director Nyabayo is doing a good job wacha college iendelee mbele asante. Ndoche Samson Oroso korwa Machoge Chache agonta Isara good morning say hi to director Mbuya mono ase ogochia estudio gokwanera igoro ye chisemi leo tumejifunza mengi korwa mambia ase omoroberio Brighton barenge na principal agoteba ng'a rero yaani twesibirie chisemi ogwesibia asante sana Samson Oroswa korwa chinsemo chia Bomachoge Chache. Nindoche engineer nindoche Engineer Fredrick Nyabaro nere agoteba nagendete goenjoyia eshow bono mambia agontebia kwania director ase studio ande agoteba Kisii impact is a place to be iga abaibori ira aba aborokigwa basome banyore chisemi asante sana Engineer Fredrick Nyabaro ase okobwatia omoroberio. Naro iga okorika nere agoteba Divina Moraa agoteba nere noare korwa chinsemo chia South Mugirango agoteba I'm really enjoying this show so much say hi to director is really articulating issues na gototebia amaya igoro ye chisemi asante naro okorika nice show napenda insight education mmetoa leo asubuhi na vile mnaendelea mbuya mono sana morigereria ase okonyora chingaki na gotobwatia botambe Ndizi TV nyora obo nabwo obwansu bw'omogusii tore na director Patrick Nyabayo korwa chinsemo chia Kisii Impact Institute of Science and Technology tokoboria iga goikera bono igo mwanche morigereria ekero torange gochia gokora omoroberio Director acha ng'akera antebi ng'a yaya onyorire aborokigwa abange kegima ase eng'encho nonye ne rigori nigo rire friendly gose nigo rire eriomobuko. Director, timanyeti gose nki natigire isiko, ekero ndoche chinsa chiaito chiminyogete totigarete chidakika isano na isato chioka tokore. Kende nkero nebire igoro ye college ya Kisii Impact. Bono eke nagani gotebia oyo baria batorigeretie korwa aria, na bono amaya aya agachire seita tiga tonyabwate. Intwe buna ecollege we are so much determined ko make sure omwanafunzi onyorete required skills, naende onyorire obogani obokogani koria koga koganeiri. In fact we want to preach the gap ere bono as a as a community and even as our society, we don't want abanafunzi bakora gosoma bachia kobera isiko, naende kobua mono abande bono bang'ea korora bono masomo tari amana. Omanyete osomie omwana akore university naende nabo ache gogokonya gotenya chingoka so you don't see the value ya amasomo. Igo naki tokogania koteba ng'a as the Kisii Impact Institute we are trying our level best ko make sure naki omwana oyo gakorire gosoma we follow up omwana oyo gakorire ngai akogenda onyorire ase akoba placed konye aranyore as institution we have a large networks personally I have a network where we can take the students igo bono ekere nagani goteba nkeri naki we are there to assist the community so that to impact the community I want the word to be felt that word impact to be felt within Kisii and outside Kisii county. Igo bono chiofa echi twarwa take that chance oyotorigereretie aria konya omwana ogo onyorire scholarship tiga omwana ache asome. Scholarships echi nchiroo in fact nonya nonya ase gotoka buna mwana ogo ntwaende chisukuru actually secondary schools tokaa abana baria bagochia gokora amatemu scholarships immediately buna bagochia gokora amatemu bache ba join basome. Igo in case konye ntwachete sukuru ase omwana ogo agosoma naende naende aye gwantegereire aria aye reta omwana, omwana kagokora amatemu iga tobasa komotiga ka. Aye inche aria otebe naki inakoroche kogokwanire Ndizi TV omwana one tanyorete scholarship bono omwana oyo ntagete asome and will give you that as long as gwatachire erieta Ndizi TV in our discussion you will get that scholarship. Asante. Igo mwanchi murebe ogoteba buna korora director Ndizi TV scholarship igo nigo onyorete. Kero kende gokorera nabo ogotoinyoria ase institution egotoka ne chiplatform mwanchi omorigereria arabanyore ne enamba ye esimu nabo okonyerwa aria iga director egere mobwaterane na omwanchi omorigereria kegima. Yeah, bono Kisii Impact Institute egotoka omochie o Bosongo ase amagacho a Twin Towers building first floor. In fact now we are first floor, sixth and and eighth, eighth floor. Igo lakini aa chiofisi chiaito chire first floor. Gwachire first floor aye inchuo aria baka Kisii Impact nabo ogotonyora. Kisii Impact I mean Twin Towers iga ere opposite Equity Bank gose next to Elimu Centre ase chi university ya ya Equity ere. Bono ekio gwaikire aria stage tobasa go gosira nabo ogoaka enamba gose nabo okoboria abana baria baito be chipikipiki aria nabo bagokoreta. So nabo ogotonyora goetera ase enamba ya esimi ngochia gokoa ntobwate Safaricom nabo ogotwakera esimi ase enamba eyio ekobwatia 0705 773 142, 0705 773 142 eye nenamba yaito ya Safaricom gose nabo ogotwakera na Airtel ase 07 84 66 36 93. Naende nabo ogotonyora ase Facebook, Kisii Impact Institute of Science and Technology, no ntore Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology, na Instagram. Ase chinamba echi narwa, nabo ogotonyora WhatsApp. Bono aye tochandeka ise gotoka tobwati enchera ya ogotonyora ase gwa gose tobwati credit, nabo ogotomera ujumbe WhatsApp, nabo tokonyora ase chinamba echi narwa, gose nabo ogotoma sms and then we can call you back. Okay. Timanyeti amabori narachire abere direct oyeiranerie inse y'edaika eyemo eyemo Echui ya Bobasi watching you live from Busansa PAG ask director whether is it possible for somebody who has a grade one in Artisan to register for a diploma course. Now for grade one, eh, grade one omanyete ne- eyio na omonto ogokora NITA courses. Eh, NITA eh, na- actually nigo bagokwana examining bodies, eh, ntobwate NITA, eh, ntobwate KNEC, ntobwate ICM, eyio bono those are international examining bodies, ntobwate JP and KASNEB. So oyio ogokwanera grade one, oyio na omonto okorete amatemo a NITA. So gokorete amatemo a a NITA, ego depend na ecourse. In fact if you want to progress, goika o progress with the same course. Igo onye gwakorire grade one, inchuo ake ecollege aria, na amasakara aywo ago, ne ne research slip, we can advise you what next. Alright. Yes. Naende naro okoboria ase obwango, good morning, are these courses you offer for retirees, are there courses you offer for retirees? Advice, akorokwa Sir Wilson korwa Nyacheki ward. Retirees bono amaanishete abanto baria ba baritayire. Ee, baritayire, lakini natete chikosi chiabo nchiroo. Omanyete chikosi echi togokwanera ntibwati ntibwati age limit. So long as omwana aikire 18 years ntibwati bogotu in fact nonya kwagotire 90 years so so long as gokonyara goika ekelasi osome nabo ogosoma any course of your choice. Naende one thing we do as a college nkonyora ore abanto baria bagocha gosoma but batari sure inki babwenerete gokora. Okonyora omwana agocha na ngosi oroche nabase gokora ere marketable. Kwarorire? So as a college what we do we try to understand abana aba naende we try to advise them based on the their interest. Nabo tokoboria amaswali abere atato twarora what is interested on then we advise. In fact in every course nabo togokoeresera ecourse eye omwana gakorire nkai agochi gokora egasi mbuya ki ebwate. Then twamoeresera chicourse echi chionsi pi ekere twakorire komoeresera ere bono nabo akorora naki ase okogania kwane na interest yane ecourse eye ntagete. Yes. Mbuya mono director, tiga tokorere abwo ase eng'encho chinse chiaito chiachire korende ntogokora otaratoma amaiga gochia nonya ase abanchwa bao na abarokigwa bao egere tokore. Yeah, na thank you so much. You're welcome. Tiga ng'ire ribaga eri gokwania abanafunzi ba Kisii Impact ngaete barabwo batowatchete Facebook na na abalimu bonsi baria bagotobwatia ase omotandao naende tiga nkwanie omong'ina ominto Martha Teresa Ase obwaro bwatoretire, andetire, naende kobua mono inche tiga ngwanie omorugi one Monica, nere nkaete nangwocheti, na na bonsi abatogwochiri, nabakwaniri, naende nabatakeire amaya. Mbuya mono sana director, eh, world cup negenderete timanyete gose ntimu ki ogosupport gose bari mono bari mang'ana agosori. Yaya omanyete ebinto ebi goika to Ehe, to moshabikie. goika toshabikie, Ehe. we are we must be updated. Ehe. Nonya abanafunzi ki bakorigereria aye naye goika omanyete omwanafunzi akoboria naye nabo ogosinywa naki omwalimu oyo naki are iga. Igo inche na omonto Brazil, naye nere etimu yane. Eh. Buna Brighton, Brighton oria tokoba nera, nere eshabiki ya Brazil. Nere etimu yane. Spain. Spain. Etimu yane. Na, na Africa, inche Senegal. Bono Africa ero timanyeti gose neche ekande. Inche ngoshabikia etimu eyemo, Ehe. eye timbwati Eyio ere ribere, Brazil. Brazil yoka. Nore sure itafika? Itafika, naende Aha. kwanza nere egocha kogwa ire this time. Haya, tokobatiga korwa Spain. Otherwise mbuya mono ase ogocha ase studio naende Thank you. tochi tori chingaki Eh. oche okwanera amange na amange are ase Kisii Impact korende chingaki kere egento keri kere na omochakano nkere na omoerio ntokorigi naende oiche oigwe nka naende oigwe ng'a nao nabo tokobwaterana chinse chionsi. Thank you. Mbuya mono mwanche omorigereria goikera abwo, nao tokoringera amaboria aito korwa ase omoroberio bwe chingaki echi iga ekero twarenge na Director Patrick Nyabayo korwa ase esukuru ya Kisii Impact Institute of Science and Technology ototebirie amange igo omanyete. Gwatwarire amoonchoreria, naende ntochie torore aborokigwa abange ase esukuru eyio. Goika chingaki chinde naende, omoroberio bw'ensakia nigo okoretwa amo nainche Sarah Nyarangi Ontita, chingaki twabwaterana noyominto Brighton Makori, oyio otoretera omoprincipo bakwana bwe ritang'ani, noria neke buna chibicha, amariogi agoikera ase enchera y'oboikeranu, neakorokwa Joshua Outa, babwaterana na Hesbon Nyamete, naboigo John Kebati. Ase ayio onsi ngoaka ng'a mbuya mono, naende tware oborigereria bore obuya, inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita.